السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسقي ماءه زرع غيره. وفي رواية أخرى: الولد للفراش وللعاهر الحجر. Muhtaram samein, Kanatut Touhid ar Touhid Channel dec bidec TV sóinna fúnoinna beggúnore salam ar dua. Sóñço mazkáne dorhás óilde aziyar mouzu cúru goríbar age, e dec bidec TV ba Kanatut Touhid inor maiddome beci kimoti mosail ól boyan gorá za, zinnor ummot beci zorurotmon. Etolla buli onora e dec channel inore zeddúr faron eddúr subscribe gorí raiben, ar zon foijjonto foóñsaiban video re. Te aziyar mouzu óilde, goto kisudin age Malaysiattu uggúa báiye description or moidde nombor ól diya za, ei nombor loiyóre fún gorí ekkán mosala fusár loiye, manúic oforiso, nam mano zahér no gorír, kintu Malaysiattu. Te báiyor sual ziyán asé, yiánore beggúnor faidalla buli juab fán videor maiddome donnán munaseb buzír. Ei hísabe Allah pak subhanahu wa taala Kuran hádisor rucnir moidde za hotá zodi hoibar toufik ói, ín beggún hotá amol goríballa buli kucíc goijjum. Báiyor sual óilde, Malaysiar moidde uggúa manúice beci hoctho gorí rastar moidde zedin musibot ól ba beizzoti ól, begairoti ól pec aiyé, ín to onora beggúne ruz deitó laiggón. Edin begairoti sóijjo goríyore uggúa maiyafua niyé neká goríballa hoiyóre. Maiyafua íbar sáñte neká óiye, besarattu duwá uggúa fua bacca óiye maiyafua íbar torfóttu. Yar fore Malaysiar moidde to macállah endilla manúic hom no, zará uite besara uggúa biya goijjé, aró acefacé bera sóolonnan, kiyangor bera sóolonnan beci boóit ade asé. Zará thiañ foicá zurai no fare, ki goríbo? Ar zon uggúa nile maijjábu, kúillabu, ei sei hoiyóre, bone tone diyóre, to dehóne tuáñre bandí rakédde, biccác no goré de, en de, on de, zoto dóronor boni dit fare eri. To boiḍá gór ki goríbo? Ita to thiañ hamaito no, thiañ hamaiyóre ita homa suñitte begairoti sóijjo goríyore uggúa maiyafua bou banaibálla hoi nize aijje ite yían no farer. Itattú gairot beci. Ziba thiañ foicá no hamai, ibattú gairot beci. Ei hísabe ite gairotolla endilla Mogolor mazkánottú zai lamba sófor, begairoti sófor, yían bordac gorí no fare de tolla ite no niza. Há, ar zone begairoti, házaro begairoti sóijjo goríyore nize faijje de íbare kúliyabu, maijjábu hoiyóre, boni diyóre, íba loiyóre, yían to abar dagoi. Uite besara ham gorát táke, ite íba loiyóre dagoi. Te endilla ek manúice bou niyé, íbattu duwá sairgúa fua óiye, yar fore kúliyabu íba loiyóre ar zone dagi. Ehón ite nizaiyóre e kúliyabuttu aró duwá uggúa fuain suain loiyé. Tóile dusára cámi zibá hoór, zamai asóle to zamai no. Dusára manúic zibáye dáiyoré giyói, to e ite kúliyabuttu fua ar duwá loiyé. Yar fore kúliyabu abar maijjádda zibá age accíl, íbar hañsé aigiyói. Hóde eçé aiyóre ar hoddin táikke íbattu fua ar uggúa duwá óiye. Mut fañssúa sóuwa fuain óigiyói. Foóilla zamai zibáye begairoti, házaro begairoti sóijjo gorí niyé, itar torfóttu tinnúa asé, uitar eçé zaiyóre duwá óiye, éntu abar hoddin ikká aiyóre, itarttu ar uggúa óiye, tóile mutamuti sóuwa fua óiye maijjabuttu. Yáni yar fore ehón báiyor sual óilde, ehón bou har óibo, fuain har óibo, fuain honnún har óibo? Ek to ki maijjádda zibá niyé, íba to thík asé, kiyá zamai, Ei hísabe fotór maze za kessú óiye, toba gorí faille, toba gorí faille Allah maf goríbo, begairotir zindigi céc. Honó beitta bou faiyé, íbattú tinnúa bacca loiyé. Ehón ítar nekár uore arek zone zodi eddurór moidde boni toni diyóre, maijja bou, kúilla bou, eén de, uún de hoóiyore boni diyóre niyé de óile, ítar eçe zaiyóre ze duwá fua óiye, ín fua har óibo? Fuain ínor ki obosta? Ar ítar neká sóiyi ónne, íte zaiyóre neká gorí faille. Ruáingar moidde ba ze honó koumor moidde thiañ dile mouloire hom no. Eéñte zaiyóre íte 200 thiañ diyé, yían zaiyóre neká gorí diyé. Foóilla zamaiye sári diyé né ba ibá maiyafuwa hontú aiccé de ínor tahkik gorón nái. Fet faloinna kissú mouloi ól asé, endilla ekzonor bou arekzonoré cúdu neká gorái de de. Allah zane ínor hácor ki óibo. E befare Suratul Bakarar 235 nombor ayat zibá foijjí, iyór moidde Allah pak subhanahu wa taala formadde, "ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله." Tuáñra arekzonor maiyafua, arekzonor nekár moidde asé de maiyafua, ba manúic mori giyói, ítar iddot tái giyói, 4 mac 10 din, 130 din iddot falon gorá foré de íba tái giyói. Ei iddotor bútore arekzonor bouwore neká goríbolla ki no goijjó, fakka erada no goijjó. حتى يبلغ الكتاب أجله, zetón foijjonto maiyafua íbar iddot furai no zagói. Yáni zodi maiyafua telak diyé de óile, háyeza óile, macík ódde maiyafua óile, maiyafua íballa 3 macík. Ar zodi bura ódde óile, maiyafua íballa 3 mac. Há, zamai mori giyé de óile 4 mac 10 din, 130 din. Ei iddot íba céc óile, ettór moidde maiyafua íbare neká goríbolla hoi faribá de. Yar mazkáne erada zodi táileyó, há, icára ingite hoi faribá, yar age no. Te ehón zodi arekzonor bou uggúa añára eéñte nizer goi, neelai nizer goi, yar fore zaiyóre moloi uggúare thiañ foicá diyóre neká gorai feli, neká gorí hoiyóre giya gorí háram zindigi cúru goijjí, ínor ki obosta óibo? E befare Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam formar, "لا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر." Honó uggúa manúic Allar uore iman raikké de óile ba ahérator dinor uore iman raikké de óile, óde manúic íballa jayez no óibo ki? "أن يسقي ماءه زرع غيره." Íba zeno nizor faní arekzonor kétir moidde félai. Arekzonor kétir moidde. Arekzonor kéti mani areggúa manúicor bouwor loiyóre nize suhubot gorón, yían honó uggúa manúic Allar uore iman raikké de óile, ahérator dinor uore iman raikké de óile, íballa jayez no óibo. Arek lamba hádis, Hozorote Saad ibne Abi Wakkas edde Abd bin Zam'a duní zonor dormiyanor moidde ek wakiya óiye de asé, uggúa bandir fua loiyóre. Saad ibne Abi Wakkasor bái Utba accíl, Utba ibne Abi Wakkas, íba mori giyói. Aiyame jahiliyotor moidde, to maiyafuain, bandi zin accíl, ebbe giyar moto accíl. To Hindustanor goru sóol zin foñte foñte táwa, inor moto accíl. Tóile eçe ek somor moidde Utba zaiyóre Zam'ar ki loiyóre, bandi loiyóre zena gorí félaiyé. Ehón Zam'ar bandi zibar nam Walida, íbattú fua uggúa óiye endilla, zibar cokol surote saite Utbar nan lage, Saad ibne Abi Wakkasor báiyor nan lage. Óito fare zena goijjé ehón, bandi óilde Zam'ar. Ehón fua zibá óiye, íba ze, Utbaye hoódde añí zena goijjí de, yíanor dara óiye. Kiyá cokol surote fua añár moto. Saad ibne Abi Wakkasore Utba bin Abi Wakkase moribár age e hotá wosiyot goijjé de ki, hoódde fotá Mokka zodi ódde óile, tóile Zam'ar fuaindór hañsé zaiyóre, Zam'ar zibá fua giyattú Walidar torfóttu asé, e fua uwá loi félis. Ehón fotá Mokka ónor fore Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor dorbaror moidde bisar loi giyé, ítara no bone, Zam'ar fuain suain loi edde, ki loiyóre, Saad ibne Abi Wakkas loi no bane, Saad ibne Abi Wakkas báifut dawa gore, kintu Zamar fuainde hoódde ibá añár bái, añár bafor torfóttu, añár bafor bandir feçóttu óiye de. Ehón Saad ibne Abi Wakkasor hañsé duiyán dolil asé. Ekkán óilde ki zena goijjé yián, arekkán óilde céara surot ki óiye, Utubar moto óiye. Kintu Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam céce fáisala diyé de, uggwá hadis óiye zibá bout boro kaida hísabe fekar moidde gona za. Hadis corif óilde, "الولد للفراش وللعاهر الحجر." Te ei hadisor moidde guñça Malaysiar bái zibáye fusár loiye sual goijjé, ibár guñça juab aigiyói. Ibár moidde hoódde, "الولد للفراش." Fua zin asé iín, kiyór? Bisána olar. Bisána zar, fuain ó tar. Yáni foóilla neká ze goijjé, fuain tar. Maijjabu kúillabure ze maijjadda uggwá age biya goijjíl, zibáye entú niyé, házaro begairoti sóijjo gorí, ítar fuain óibo. Honnún, ítar hañsé tin zone din no, uitar arezzon zibá dái giyói, loi giyói, ítar hañsé zaiyóre ze duwa fuain óiye, iín ítar óibo, foóilla zamair óibo. Tóile hotá zahér hóraf mikká lager, kintu hádise hoódde no endilla. Yáni fuain foóilla zamair óibo. Toi zena goijjé de ítar ki obosta óibo? De "وللعاهر الحجر." Zibá zenakari asé, hoódde ibálla mehrumi, ibáye kissú no faibo. Hajar mani yián to fattór maron no, kiyá fottek zena goróinnar cásti fattór no. Há, zena goróinna ki hoódde óile, cádi cúda hoódde óile ettór moidde fattór asé de. Gair cádi cúda óile ettór moidde fattór no. Etolla "وللعاهر الحجر" mani zena goróinna bodkari zibá goijjé arezzonor bou loiyóre, arezzonor bou eddurót tinnúa fuar ma, fuain felaiyóre loi giyói. Íte nizaiyóre moloi uggwáre thiañ 100 200 diyóre eñte ki goijjé? Neká goijjé de óile, iín neká no óibo, íte goijjé de iín zena óibo, ítar ze duwa fua tar hañsé óiye, ziínor hóssa fissá te sóijjo goijjé, iín ó ítar fua, córiyote har fua óibo, foóilla cúru zibá maijjadda biya goijjé, íbar en óibo. Tóile mazkáne maiyafua ibá iñkka iñkka ze giya ól goijjé, sófor ól goijjé, iínor ki obosta óibo? Iín beggín gunár zindigi óibo. Allah pak subhanahu wa taala tará beggúnore buzíyore touba goríbolla toufik douk. Ar endilla honikka arekzonor bou zodi nizar goi de óile neká no óibo. Iín ete Bangla zobanor moidde hoóde neká no, cáñga óibo de. Eibabe gusól asól beggín óit faribo, kintu córiyote fuain ódade uitar óibo, neká yó tar en óibo. Tóile bou céce ítar fáisala córiyotor mutabek zodi fáisala ódde óile bou foóilla zamai dibo. Allah pak subhanahu wa taala añára beggúnore gairotor zindigi ata gorouk. Endilla begairoti zindigittú basibólla toufik douk. Endilla oinno hono mosail táile sorasori description-ottú WhatsApp-or nombor zibá hás gorí 80 nombor asé ahérottú, ibá loiyóre message goríyore fusár loit faribán. Kuran hádisor rocnir moidde juab dibar kucíc goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.